Hlaya. Kutani Yesu a hlamula a ku, Munhu un'wanyana a a rhelela hi le Yerusalema a ya eYeriko, kutani a wela emavokweni ya swigevenga, swi n'wi hluvula swiambalo swi n'wi ba, kutani swi suka swi famba, swi n'wi siya a ri kusuhi ni ku fa. Kutani ku tshuka ku humelele muprista, a rhelela hi ndlela yoleyo. Loko a n'wi vona, a papalata. Ku ta fika Mulevhi kwalaho, kutani loko a n'wi vona, na yena a papalata. Kambe Musamariya un'wana loyi na yena a ri eriendzweni, a fika laha munhu loyi a nga kona. Loko a n'wi vona, a n'wi twela vusiwana, a ta kusuhi na yena, a n'wi chela mafurha ni vhinyo etimbangeni, a bohelela, a n'wi gadisa xifuwo lexi a famba ha xona, a n'wi yisa endlwini ya vaendzi, kutani a n'wi tshungula kona. Nimixo a humesa mali leyi laviwaka, a nyika n'wini wa yindlu, a ku ka yena, N'wi tshungule, hinkwaswo leswi u nga ta swi humesa ku tlula mali leyi, ndzi ta ku tlherisela swona siku ndzi vuyaka. Nkoma a khensa mfundhisi Mashava hi kombela mi hi khongelela. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina ha khongela rito ra wena hosi ya matimba ri hlayiwini ri lava ku hlawuteriwa. U te hosi ya matimba a wu pfumeli leswaku rito ri huma ri ya vanhwini ri fika ri bamba ri vuyela eka wena ri nga tirhanga nchumu. U te wa langutisa leswaku ra hetiseka. Eritweni ra wena u te loyi a twaka rito kambe a nga vi muendli u fana na munhu loyi a tivonaka xivonini a heta a rivala nghohe ya yena ku yi endlise ku yini. Se hi pfuni leswaku hi nga swi rivali hikuva rito ra wena i xivoni xa hina. Hi loyi nandza wa wena Xikwembu n'wi nyiki matimba ya ku hlavutela mhaka leyi. Hi pfuli mahlo ya ximoya, tindleve ta ximoya, ku twa ni ku vona swa ximoya. Vulavula Hosi, hi yingisile. Amen. Amen. Ha khensa. Laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu ri ri Yesu a byela vadyondzisiwa va yena ri kutani ku suka munhu siku rin'wanyani a tsemakanya hi le Yerusalema a kongoma Yeriko. Loko a karhi a famba u fika a wela mavokweni ya swigevenga. Yi ri Bibele swi fika swi n'wi hluvula timpahla ivi swi n'wi ba swi n'wi siya a ri kusuhani na ku fa. Yi ri Bibele ku ta Mulevhi loko a n'wi vona yi ri a n'wi papalata. Ku ta muprista na yena hi ndlela leyi a ri ka yona yi ri na yena loko a n'wi vona a n'wi papalata. Yi ri kutani ku ta Musamariya wa musa loko a n'wi vona a n'wi tshunelela. A fika a n'wi chela timbanga hi mafurha na vhinyo leyi a yi khomile. Yi ri loko a heta a n'wi rhwala kusuka hansi a n'wi layicha ka lexi a famba hi xona. U famba na yena u ya ndlwini ya vaendzi. A fika a n'wi hakelela loko a n'wi hakelela u byela van'wanyani u ri ni kombela mi ni tshungulela munhu loyiwani mina na ha famba hinkwaswo leswi swi nga ta laveka mina loko ni tlhela ni vuya ni ta ku hakela Haleluya. Mo ni vulavula hansi ka nhlokomhaka leyi nge endzhaku ka ku vaviseka Xikwembu xi ta rhumela Musamariya wa musa. Va ka hina ku na swilo swo tala ngopfu leswi humelelaka swin'wana swo hi gevenga. N'wanuna loyiwani a kunguhate riendzo ra yena a karhi a famba a ya eYeriko. Mara kwala ndleleni u fika a hlangana na swigevenga. Ku loyi a kunguhataka ni lava ku ta hi ndlela leyi ni ta kota ku hlangana na swigevenga mara swigevenga swi yimelela lava yaka kun'wanyana swigevenga ntirho wa swona i ku hingakanya na ku tsandzekisa leswaku vanhu va nga fiki lava yaka kona swigevenga ntirho wa swona i ku ku tekela leswi u nga na swona xigevenga lexi ni lavaka ku vulavula hi xona i rifu rifu loko ri fika ra hi gevenga ende laha a twaku ku vava a hi loyi a nga famba hi loyi a nga sala sweswiwani hi mufi wa hina a nga ha twi ku vava mara hi hina hi nga sala hi twa ku vava hikwalaho ka timbanga ta ku lahlekeriwa mara xikwembu xi na ndlela ya xona ya ku tshungula vanhu lava nga twa ku vava ebibeleni rito ra xikwembu ri ri xikwembu xi le kusuhani ngopfu kusuhani na timbilu ta lava vavisekeke loko vanhu va vavisekile xikwembu xi va nyika special attention mo ni mi byela ku loko hi vavisekile va kona vanhu lava nga hi papalataka van'wani va nga tshembisa va ku hayi hi tata hi ta mi vona the same people lava nga mi tshembisa va papalata van'wani va ku hi ta endla leswi na leswiya the same people lava nga tshembisa va papalata mara xikwembu xa hlawula vasamariya kumbe loyi a nga ta tisa consolation ku horisiwa yi ri bibele loko n'wanuna loyi a fika u fika a n'wi chela mafurha a timbangeni leswi vulaku na loko nkarhi wun'wanyana loko swigevenga swi ku siya swi ku siya u basulukile mara xikwembu xa swi kota ku rhumela vapfuni lava nga ta fika va endla leswaku ti-pain ta wena ti suka mi twa ku vava mara xikwembu already xi preparini ku mi ya hola kanjhani Jehovha a nga tshiki vanhu lava twaku ku vava mo ni mi byela ku munhu un'wana na un'wana loyi a twisiwa ku vava u dliva ndolo loyi a twisaka un'wana ku vava u dliva ndololo ya xikwembu hi mhaka ya ku munhu u endliwe hi xifaniso xa xikwembu na munhu loyi vongo loyi a nga pfuni nchumu ku na vukwembu la ndzeni ka yena xikwembu xi na mhaka na yena a ni tivi ku hi hlangana na swigevenga swa njhani swilo swo gevenga vanhu swi tele a swi kheti ku mani i mani na hina vafundhisi ha gevengiwa a swi khathaleki u munhu wa njhani etikerekeni ha gevengiwa vanhu va ta u twa nga ri va ta hi rirhandzu kasi va tela ku la ta ku hluvula vumunhu bya wena yi ri bibele loko swigevenga leswi before swi n'wi ba swi rhanga swi n'wi hluvula timpahla ku na swilo leswi taku evuton'wini bya hina swi hi hluvula vumunhu a ha ha ri na ndzhuti loko se u famba exitaratini u twa yi nga ri a wo ka yi nga ambalanga hi mhaka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona mara la ta vulavula na vanhu lava nga vaviseka namuntlha ku na musamariya wa musa loyi xikwembu xi nga ta n'wi rhumela mina a ni ku maybe vo la ta n'wi ba mara va rhanga hi ku n'wi hluvula timpahla ivi va n'wi ba so swigevenga loko swi ta swi va swi kha swi lava ku teka leswi u nga na swona ku ku tsandzekisa ku fika ka riendzo ra wena ni tele ku ta vulavula na sati na vana na vamakwavo na vomhani ku ri ka ha ri na vumundzuku na loko swigevenga ku nga rifu ri fiki ri teke murhandziwa wa n'wina Xikwembu xa swi kota ku tshungula timbanga ta lava nga vaviseka. Tlhandlakambirhi loko yi kha yi hlaya lawani yi ri a fika a chela mafurha etimbangeni a tlhela a n'wi chela vhinyo. Loko a chela vhinyo swi ndla yi nga ri i waste. Vhinyo yi yimela yini? Yi yimela ku tsaka. Mi vavisekile, hi vavisekile, mara ku tsaka ka ha ta va kona hi mhaka ya ku Xikwembu xa rhumela Musamariya wa musa. Haleluya! Ntsako wa ha ta va kona, a ku na pain leyi nga ta tshama hi laha ku nga heriki. Endzhaku ka swona Xikwembu xi ta hi tshungula timbanga. Hi leswi ni lavaka ku hlamusela swona ku endzhaku ka ku vaviseka lokuwani Xikwembu xi ta tshungula timbanga ta lava nga vaviseka. Haleluya! Yi ri Bibele loko va fika va fika va ma tsundzuka ka buku ya John chapter 2 hi loko Yesu a ri Kana wa Galeliya yi ri Bibele ku fika ku hela vhinyo loko ku hela vhinyo se ku nga ha tsakisa nkhubyeni mana wa Yesu u ya ka Yesu u ri Yesu a va ha ri na vhinyo i ri nkarhi wa mina wu se fika mara loko se Yesu a decide ku nghenelela u ri tata ntikho hi mati va yi teka va yi yisa ka master of ceremony a fika a yi testa va phakela vanhu va kuma ku vhinyo liya yi nandziha ku tlula leyo sungula so swi nga va swi kha swi vava sweswiwani mara ka ha ri na vhinyo leyi nga tata leyo tlula yo sungula ku tsaka loko mi nga tshama mi va na kona ku tekiwa xikwembu xi ta ku vuyisela hi kambirhi halleluya hi khongela xikwembu lexi vuyiselaka loko xikwembu xi vuyisela a xi vuyiseli leswi u nga swi luza ntsena xa tlhandlekela yi ri bibele loko va fika u fika a n'wi teka u n'wi kuma a ri hansi wa n'wi tlakula a n'wi yisa henhla a n'wi khandziyisa mbhongolo swigevenga swi n'wi siya a ri hansi mara loko musamariya u n'wi susa hansi wa n'wi tlakula i famba na yena la ku vulavulaka mi nga va mi ri hansi sweswiwani mara ku na musamariya loyi a nga ku teni a nga ta mi tlakula hansi laha swigevenga swi nga mi siya kona laha swiyimo swa vutomi swi nga mi siya kona xikwembu xa kota ku tlakula xa rhwala vanhu lava nga twisiwa ku vava endzhaku ku vaviseka xikwembu xi ta rhumela musamariya wa musa endzhaku ka ku vaviseka xikwembu xa ha ta tisa ntsako nakambe ina swa vava ka ndyangu wa ka mavasa mara ntsako wa ha ta va kona hi mhaka ya ku xikwembu xi le ntirhweni wa ku tshungula na ku horisa lava timbilu ta vona ti nga vaviseka xikwembu xi ta rhumela musamariya wa musa endzhaku ka ku vaviseka swi tele ngopfu leswi hi vavisaka mara pain leyi hi twaka a yi nge ringanisiwi na ntsako lowu hi nga ta va na wona halleluya ku nga va ku ri xinyamini sweswiwani future a yi vonakali mara ri ta khava dyambu swa kahle swa ha ta endleka endyangwini wa ka mavasa swa ha ta endleka yi ri bibele mahlomulo lama lama nga makarhinyana a ma faneli ku ringanisiwa na ku kwetsima loko hi nga ta kombiwa kona ku kwetsima yini u ku kombiwa leswo saseka ka ha ri na leswo saseka swi nga ta va kona vutomi byi le mavokweni ya xikwembu muyimbeleri un'wana ri because he lives i can face tomorrow so na loko mi vavisekini mi twa ingari a ka ha ri na ku ya mahlweni xikwembu hi ku xi kona mundzuku wa ha ri kona halleluya yi ri bibele a n'wi rhwala a n'wi layicha mbongolweni a famba na yena a n'wi yisa ka five star hotel yi ri a fika a thola vanhu va n'wi tshungula a kuma special treatment five star treatment mo ni mi byela ku endzhaku ka ku vaviseka ku na five star treatment hi tekiwa hi vekiwa le henhla xiyimo loko xi hi siya xi hi siya hansi mara loko musamariya a fika ha suka hansi hi ya dyela henhla halleluya mfundhisi maxava tana mi ta vulavula hi timinetse timbirhi and then mi songasonga and then mi khensa a hi beleni mfundhisi loko va hata a hi beleni rito ra xikwembu mavoko hi ta ya hi ya khongela va ka hina va dyondzisi ngopfu mfundhisi ku hava mhaka yo vava ku fana no papalatiwa hi ku loko munhu a ri ndzeni ka xiyimo u lava vanhu va ku n'wi pfuna kun'wana na ku vulavula a nga ha swi koti o yimisanyana voko loko ku ri ku ra ha pfumelanyana ku komba ku heyi ni le nghozini kombe ku pfuniwa mara mo ni ku eka n'wina va lavo tiva nawu vo tiva na bibele na tivhese va n'wi papalata valevhi i va rixaka ra vafundhisi hi laha ku beburiwa i layini ya vafundhisi va ka levhi kumbe valevhi mara mo ni ku eka n'wina loko a fika mulevhi a papalata na muprista loko a fika a papalata va languseni kwalamu ngo ku na nkarhi lowu na vafundhisi va nga ta hi papalata mara xikwembu xi nge hi papalata mativa va papalata va n'wi papalata va n'wi papalata xikwembu xi ya xi ya rhumela musamariya wa musa lava a va tekiwa tani hi vanhu ve le handle lava nga tiviku xikwembu munhu u tala ku pfuniwa ngopfu hi vanhu ve le handle ku tlula maxaka ma yena Hi mhaka ya ku va ka n'wina va nghena ka competition va sungula ku khopita na wena va ku hi nge tluliwi hi ximanimani yoloyi a nga kula hi ri karhi hi n'wi vona. Why na va ku papalata? Vanhu vo tala va papalata. Sweswi hi busy hi le ku chaveleleni swi kahle mara ma ha tata mi ta pfuxela kwala mutini na? Vanhu va papalata va lava swilo swi ri kahle loko ti biha va papalata. Na hina vafundhisi loko hi hlangana na swiyimo ma hi papalata. Loko se timhaka ta hina hi hlangana na swo vava ku tshumbiwa hi tona ku nwiwa tiya hi tona mara leta n'wina na vana va n'wina ni tshami hi tona a ni lavi na ku tiko ri swi tiva mara leta mina se ta huma ma hi papalata loko mi vona ku se hi le ndzeni ka ku tikeriwa va vutiseni kwala mi ngo a mi se tshama mi papalata van'wani n'wina na swi vava ngo loko u papalatiwa na hi maxaka ma wena u papalatiwa na hi va ka n'wina va ku papalata u hlamala ku va ka hina na ku na vanhu van'wana loko loko mi lava ku va ku papalatiwa yana ni joni ku na laha u fikaka u n'wi vokiwa ka n'wina mara a hanya ingaku a hi wa ka n'wina a tlhela a lava ku u nga n'wi hlamuli u nga ta lava swakudya ka yena vanhu va papalata mi nga va vonisi sweswo va nyukini kwalano va papalata va ta n'wi papalata vanhu va katsi na mhaka ya vhinya ku a yi herini siku rin'wana yesu a endla ku yi va kona va ka hina vhinya ya hela vhinya yi endla yini ku na vanhu lava nga kula kumbe hi nga kula va kha va famba hi timovha namuntlha va famba hi milenge vhinya yi herile ku na vanhu lava loko a bomba va ka hina a cinca tanghu mhani luya mi swi vona ku ya wa saseka sweswi ya ha cinciwa se ku biwa hi konto vhinyo ku na vanhu lava loko va mbala a va faneriwa namuntlha loko a mbarile hambi a wu swi tivi ku u ya hala kumbe u ta hala vhinya va byele kwala mi ngo vhinya ya hela van'wani mindyangwini a mi dya xin'wana na xin'wana loko mi pfula fridge a mi pambula lexi mi xi lavaka mi nga langutisangi mara namuntlha yi duma na xigubu xa mati vhinya a va songasongangi mfundhisi a pfaleni mahlo ya hina ni khongela xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra yesu wena u nga ta ka u nga hi papalati xikwembu ndyangu lowu u nga wu papalati na vana va ndyangu lowu xikwembu u nga va papalati vanhu lava hi hanyaka na vona xikwembu va nga hi papalata hi ku vona hi ri ndzeni ka swiyimo mara wena yesu kreste a wu papalati u yimini aka xiyimo xa musamariya wa musa hosi ya matimba na khongela sweswi endla ku la vhinyo yi nga hela laha se vanhu se a va ri ku hlekeni hosi ya matimba endla ku ku va na vhinyo leyintshwa yi nandziha ku tlula na leyo sungula ku va na tsaku ku ya emahlweni ha khongela sweswi hi matimba ma lo kwetsima na loko xikwembu ha ha ta suka laha hi rhangeli loko ha ha ta ya eswirhapeni hi kotisi u hi endla hi titswalo na khongela sweswi jehovha gandlati ra anointing anointing ya ku chavelela a yi tati ndhawu leyi hi matimba ya malo kwetsima ha ku khensa hosi amen Hi khensile swinene ngopfu vafundhisi ha khensa Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi chavelelekile halleluya a hi ngo hi chavelelekile hi swo sweswo se hi lulamisela ku famba hi ya eswilahlweni.